Iqnan khawf meuq-ar nan siq-anr tiqpov yawdaef parya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, gaq-euq nyir deuq nae parya mawr joer-euq laqkhaq caer mya. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv share naeq-eu deuq, birtawf naeq-eu deuq-anr maqaer, narhaq-awr dzawgeuf luf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, tiqpaw dzer jaq-anr nae Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-euq daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu tsawrhaqzaq nae maqnoeq dov jir nya-euq nuisar of-eu guiqlanq deuq aqmyanluf za luf-ur. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae muiqdui dui aryamq heu yamq lafkhoer aryamq maqbi smq-ir paq-aer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof dzawgeuf kar-euq. Nawr guiqlanq za ngae, nawq-anr guiqlanq biflaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr taqngae laer dzawgeuf ma arlawr. Dawq heudawq aqgar nae anrlar-euq nga laer ngeur nar, Morseq-euq zir-anr dawqmaeq maeq-eu sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 12, yawzaq 11, 12-eu deuq-anr gui ngae, garkawv heu boftaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov ghae-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr sheuqur-eu laer sheuqghae ngae, Kaqnaq mirkhanq-anr maqir keuv-euq yawkaq, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr dawq heu ngaeq-euq mae. Irjirtuv mirkhanq-anr nae Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr ghoe-awr nae sheuqdov laf-euq mae. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov-aq Morseq-a laer noeq mae arlawr. Maqngeur-a arlawr. Morseq maqngeur-a. Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer, daefluf-eu maqbyav zarzir kakhof ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif heu-anr aryamq nymr laer zmq nae dzawgeuf-eu baqdanae, garkawv heu-anr ghovshaw lar paq-aer aqduimaf tiqghaq lof-aer ja-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr sharnoeq sharsawr tsermr-awr nae dzawgeuf kar-euq. Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-anr ngaer gar guv mae-a. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq jir maqguv laf. Aqdui aqcawq-anr yawmuiq janrnaeq taq-euq jav ma lor. Aqdui aqcawq-anr ngaeqghae naeq-euq, aqdui aqcawq-anr cawba naeq-euq, aqdui nae aqcawq-anr bae shaqgar zanqgar ngaeqghae naeq-euq, cawba naeq-euq, kakhof naeq-euq, kadov naeq-euq, arlawr, jav ma lor. Shaqlar ngae aqdui nae ngaeqghae naeq-euq jav ma lor. Jav-eu ngeur nar, arnyaf-euq guiqlanq-anr maqbi ngaer mawf-a tsawrhaq-aq. Aqjeq mirnae nga, guiqlanq-anr siqnya tsawrhaq bipyeuf mawf-a, arnyaf nae cawba-euq khoerghaq-anr. Maqngeur nar khawf aqdui nae cawba taq-euq, aqdui nae cawba naeq-euq, aqdui nae ngaeqghae naeq-awr nae bidaef jaqlar-euq tsawrhaq tiq ghaq, aqdui nae ngaeqghae naeq-euq gar ngaer-awr nae, aqdui-anr muir-eu deuq jawr paw jawr jawr-aer, aqdui-anr jadoer jadoer-aer jabu jabu can nar, aqjox noeq nya aqduimaf. Gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer jir heulof dur mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr 430 khof yaqkhav geuf gar nae sheuqdov laf-euq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-anr uqduq bi tanq mawf-eu mae. Aqyawf-anr bi jaceuq mawf-eu mae. Aqyawf-anr ghoeghoe-aer bidaef mawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf sheuqghae mawf-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf guiqlanq bif mawf-eu mae. Aqyawf cawba mawf-eu mae. Teumirnae Irjirtuv mirkhanq-anr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae-euq nawmaf-anr kadov naeqlaf-euq, nawmaf-anr sheuqdov naeqlaf-euq Miqyaer-anr taqngae laer aertaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 14 lafkhoer, Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr sanqpaq ngaq ghaq hawr-eu sanqpaq oeq ghaq laer uiqler-awr nae guir mr-euq mae arlawr. Aqyawfmaf guirdeuv-eu mae arlawr, guirdeuv duidui-eu mae. Guirdeuv duidui ngae, deuv ghaq-euq sanqpaq deuq nae Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq-anr jav-eu jaqjeq dawrjeq maqaer, pyurshuir myawqganq maqaer, jeqhaq jeqganq maqaer, tsawrhaq maqaer, dawqtawvluf sheuqghae nae yaqkhav bigeuf-euq mae. Khoer-euq lafkhoer Lawrtaf paqyaq keuqler-euq mae. Lawrtaf paqyaq pyurshuir myawqganq aqcawq nae bi yurgeuf jir, jeqhaq jeqganq aqcawq nae bi yurgeuf jir, aqyawf paeq nae povza taq-euq myawqganq jeq nar bi yurgeuf jir uqtaf, tsawrhaq jir paeq aqma ya-anr binyaef mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer garkawv teu Aqbyaqhaq jawrgar gaq keuvler-euq mae. Aqbyaqhaq jawrgar tsawrhaq tiq ghaq caf gaqler ngae, Aqbyaqhaq nuima maqsar. Aqjeq mirnae nga, aqyawf-euq tsawrjeuq pyeuf-eu baqdanae, aqyawf-euq aqdur pyeuf-eu baqdanae, aqyawf ardov aqli pyeuf-eu baqdanae, Shiqshaq jir-eu nuinoeq nae sharnoeq nar, yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf khawf, yawqha aqyuif nyir pyeuf khawf, cawba paq-aer maqghae-a. Kaqnaq mirkhanq-anr Miqyaer nae bijawr-euq jawrduq-anr jawr-awr nae, Lawrtaf khawf daefdzaq lar, Aqbyaqhaq khawf daefdzaq lar-awr nae, jeqzaq jeqganq khawf myaqlar, baelar pyurshuir myawqganq javlar-awr, yaqkhav khawf myaqlar-euq baqdanae, Lawrtaf-euq yaqkhav hawr-eu Aqbyaqhaq-euq yaqkhav caerdzaq-euq mae. Caerdzaq-eu baqdanae maqtsaq maqtsanr ler-eu baqdanae, aqyawfnyaf mirkaq bi-awr nae ghawq-ir-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer, heulof-aer ghawq-ir-awr nae jawrluf ngae, Lawrtaf peuq-aq nar, Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq paw tser-awr nae jawryaf-euq lof-aer, Aqbyaqhaq nar Lawrtaf nae maqtser-euq pyawq-anr jawryaf-euq lof-aer, aryamq arlan myanrlar ngae uqshoe aer-eu lof-aer, aqcawq sanqpaq sanqma deuq gmr lar ngae, aqcawq nae binyaef ghae-awr nae aqcawq bi deuvdzaq-euq lafkhoer Lawrtaf peuq-aq keuq-ir-euq mae. Khoerngae garkawv khoer Aqbyaqhaq jawrgar gaq keuv-ir ngae, Aqbyaqhaq nuima maqsar. Teumirnae Aqbyaqhaq nga teu ngeur nar, aqyawf irkanr guirdeuv deuv yasiq tsawrganr guirdeuv deuv paw pyeuf nya. Arlawq, aqjox-aer aqduimaf kaq ngaq-anr maqsiq nya arlawq. Aqduimaf kaq nar guirmaf jir maqjawr mya arlawq. Guirdeuv deuv-eu garkawv teu maeqnaeq-awr nae maeqnya taq-euq 300 taf 10 ghaq jawr-eu mae arlawq. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr, aqyawf irkanr aqyawf nae cu taq-euq tsawrhaq-anr, aqyawf nae guirdeuv deuv-eu maeqnaeq-awr nae maeqnya taq-euq 300 taf 18 ghaq jawr-eu mae arlawq. Khoer 300 taf 18 ghaq sheu-awr nae guirdeuv deuv-ir-euq mae. Aqcawq sanqpaq sanqma guiryaq heumyav myav armyaq-eu, luvshuir heumyav armyaq-eu, yaer heumyav armyaq-eu lafkhoer 300 taf 18 ghaq taef-aer guirdeuv deuv-aer nae, shirshir daefdaef Lawrtaf peuq-aq-anr maqdeuv khof-aer keuv laejae-awr nae Aqbyaqhaq guirdeuv deuv-eu mae. Guirdeuv deuv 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 nae, deuv ghaq-awr nae Lawrtaf peuq-aq-euq aqcawq nae yurgeuf-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf deuv khof laf-euq uqtaf, Lawrtaf peuq-aq-anr khawf sheuqkhof laf-awr nae, khoertaef maqngeur uqdzaeq pyurshuir myawqganq myavnuiv aqyawf pardeuv za-euq mae. Khoerngae aqyawf gar paer ghoflar luf ngae, Shaqleq sanqpaq Meqlaqkirsaqdaeq, huiqdui gor duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma, aqyawf-anr kaqmur hawr-eu aqgaf jav-ir ciq-awr nae hale-euq mae. Khoerngae garpaer, kaqmur hawr-eu aqgaf jav-ir ciq nae aqyawf-anr hale-euq huiqdui gor duidui-eu Miqyaer-euq pirma, Meqlaqkirsaqdaeq, Shaqleq sanqpaq-anr bae aqyawf nae deuvza laf-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf khoer tanq-uiq ghae-awr nae, tserbymr tiqbymr tserbymr tiqbymr guidov-awr nae, Shaqleq sanqpaq maqngeur nar Meqlaqkirsaqdaeq maqngeur nar khawf huiqdui gor duidui-eu Sanqpaq Miqyaer-euq pirma laer aer-eu khoerghaq-anr bae damqnaeq-euq mae. Tserbymr tiqbymr aqduimaf Kalizaq deuq mrluf-eu Aqbyaqhaq nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu nuima nae mr-euq gar nae dawqbae-euq mae. Aqmeq. Iqnan aqduimaf Kalizaq deuq khawf tserbymr tiqbymr kharmr-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof luf-eu nuima nae mr-eu mae. Aqmeq. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Teumirnae nawmaf guiqlanq za ngae, aqduimaf guiqlanq za ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr taqngae, Sanqpaq Miqyaer-anr taqngae laer Morseq-anr ghoe-awr Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Kaqnav mirkhanq maqur-ir keuv minav-aer dawq heu tiqkhaeq maqtaq ni ngaeqnaeq-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr maqbi ngae mawf-a, aqyawf-anr uqduq bi tanq mawf-eu mae, aqyawf-anr bi ghoe mawf-eu mae, aqyawf-anr lafjeuq bi shar mawf-eu mae, aqyawf-euq guiqlanq-anr bisiq nya mawf-eu mae. Teumirnae aqyawf-euq guiqlanq-anr ngae gar guv baqdanae tae maqtaq ni aqyawf heulof-aer aernaeq mae. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq jir aqdui nae ngaeqghae taq-euq, aqdui nae cawba taq-euq jav nar, maqbi ngae mawf nya lawr. Aqdui nae cawba cawba-aer bidaef dzaqlar-euq tsawrhaq deuq aqdui-anr ngae-awr aqdui-anr jabu jabu can ghawqmyani jawr-eu mae lawr. Heudeuq gharduq aqduimaf nuima cawv mya lawr. Aerkhawf aqduimaf jeq maqpar janr nya. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf nar Miqyaer nae bizmq-eu keuka maqpyeuf-aer, naef saqdaq nae bizmq-eu keuka pyeuf-ir baqdanae aqdui-anr ja doe-eu mae, aqdui-anr ja bu-eu mae, aqdui-anr taevka-eu mae, aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu mae. Teumirnae heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf aqjox ya hageuf nga. Awr, aqdui-anr bi ja bu bi ja doe laer, aqdui-anr bi taevka laer Sanqpaq Miqyaer nae tser-euq naef saqdaq zmq-eu keuka lafkhoer keuq nga lawr laer hageuf kar-euq. Aqduimaf noeqtaq paq-aer-aq, nawr guiqlanq za ngae Sanqpaq Miqyaer-anr taqngae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-euq guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf aqyawf dawq nawmaf